Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, үлэ бэтэрээнэ, хапсаҕайга Саха ССР үһүс үс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Михаил Малардыров аатынан республикатааҕы хапсаҕайга турнир 17 төгүлүн Үөһээ Бүлүүгэ ыытылынна. Сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт матырыйаалыгар. Михаил Малардыров аатынан республикатааҕы хапсаҕай турнира оҕолорго анаан сэттис төгүлүн ыытыллар. Быйылгы турнир 14-15 саастаах оҕолору Кэлэр сылга буолар норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолорун оонньууларыгар сүүмэрдиир сыаллаах тэрилиннэ. Манна алта ыйааһыҥҥа барыта 78 оҕо кэлэн кытынна. 55 киилэҕэ тустар бүтүн аан дойдуну аймаабыт бырааттыы Контоевтар төрөөбүт горнайдарыттан суоллара сатаммакка бу күн икки эрэ бөҕөс кэллэ. Биһиги күүтэбит бу сотору сотору буолаары турар Азия оҕолорун күрэхтэһиитигэр биһи улуустан итикки уолтан биирдэрэ первый иккис да хамаандаҕа киирэн кыттарын ситиһэбит. 55 киилэҕэ саамай элбэх сүүрбэ хабыр хапсыста. Манна Нам улууһугар ыытыллыбыт Алексей Никитин бирииһигэр күрэх муҥутуур кыайыылааҕа, Кэбээйигэ ыытыллыбыт Владимир Сметанин сүрүн бирииһин быйылгы хаһаайына Сергей Картаев бу күрэхтэһиигэ бэйэтэ туспа сыаллаах кыттар. Бэйэм тохторбун, саппыйдарбын көрөбүн, хайабын, туох, дьоннорбун көрөтөлүбүн, туох, күүстээх дьин туох эрэ буоллаҕына билинэбит отборочнайга, Дети Азия. Алта ыйааһыҥҥа бастакы үс миэстэни ылбыт бөҕөстөр кэлэр сылга ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолорун оонньууларыгар кандидаттарынан киирэннэр, Бу улахан тэрээһиҥҥэ төрөөбүт дойдуларын чиэһин көмүскүүргэ өссө биир хардыы чугаһаан биэрдилэр. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.